Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Wormer. Wéi eng Projete sinn dëst Joer um Niveau vun der Schoul an Educatioun virgesinn? A punkto Schoulwiesen ass et esou, dass mer amgaange sinn, mir hunn jo do e Syndikat mat zu Dräibuer, mat der Gemeng Fluessweiler, an do ass et esou, dass mer am dee Projet amgaange sinn, fir eng Maison relais ze bauen an dann och d'Schoul ze vergréisseren. Dee Projet, dee soll Elo Enn, wann dat nächst Schouljoer ugeet, sollt dat fäerdeg ginn, mä dat zitt sech awer elo e bëssen hin, well mer e bësse Retard kritt hunn, well mer elo duerch d'Ausschreiwungen, déi mer gemaach hunn, trotzdeem Suen agespuert hunn par rapport zu den Devisen, déi do waren, soudass mer elo Suen hunn, fir do och Säll fäerdeg ze maachen, wat net geplangt war, an datt mer doduercher a Verzuch kommen, datt mer ufanks 2012, loosse mer soen, fir zwee Trimester, dann vun dem nächste Schouljoer dat fäerdeg hätten. Dir hutt jo, wéi scho gesot, déi Schoul zesumme mat Fluessweiler. Dat ass jo u sech schonn eng gutt Viraussetzung fir eng Fusioun. Wat haalt Der dovun? Wann ee jo héiert, datt vill Fusioune gemaach gi sinn, dann ass et duerch eventuell d'Schoul oder esou, well dat zesumme gebaut ginn ass. Bon, ech menge mir hunn dat elo zesummen, mir schaffen zesummen op anere Gebieter. Et ass mat Sécherheet ass et en Ufank, mee bon, fir elo ze soen, mir maache mar eng Fusioun, ech mengen déi Diskussiounen, déi lafen och an et muss, dat ass menger Meenung no och eppes, wat e bësse muss zesumme wuessen. Mir hunn elo zum Beispill duerch d'Schoul zu Dräibuer hu mer déi, déi Leit, déi an deenen zwou Gemenge sinn, déi do an d'Schoul gaange sinn, déi kennen sech souwisou, déi, déi si vill méi enk verbonne wéi wann dat elo verschidde Gemenge wiere schonn. An ech mengen, de Grondsteen, deen ass geluet, fir datt do en Zesummewuesse kënnt an och d'Méiglechkeet vun enger Fusioun besteet. Mee ech sinn awer net der Meenung, datt mer sollen elo dat einfach iwwer de Knéi briechen, fir ze soen, fir d'nächst Joer muss eng Fusioun stoen. Dir hutt ee grousse Problem hei an der Géigend, an zwar ass dat de Pendelverkéier. Wéi wëllt Der dat an de Grëff kréien? Do ass et lei d'Rue Principale, wou mer effektiv de Pendelverkéier hu mat der Bréck, wou enorm vill Autoen all Dag hei duerchfueren. An, bon, do ass et esou, datt schonn deelwees Busse vun där anerer Säit eriwwerfueren. Et gëtt geschwat, fir eng Bréck ze bauen an der Géigend vum Mäerterter Hafen. Bon, ech mengen, de Verkéiersproblem ass deelwees en nationale Problem. An et ass schwéier, datt mir dee kënnen als Gemeng regelen, mee wou awer Démarchen amgaange sinn a wou och schonn Efforte gemaach gi sinn, dat ass fir effektiv den öffentleche Verkéier vun där Säit fueren ze loossen, datt doduerch solle manner Autoen hei eriwwer fueren, mee mat Sécherheet ass deen net attraktiv genuch, fir datt d'Leit alleguerten op den ëffentlechen Transport dee Moment do eriwwer klammen an datt doduerch nach ëmmer vill mat privater oder Persounenautoen hei gefuer gëtt. Mee et muss een awer soen, datt zu den Haaptverkéierszäite wéi moies oder owes et praktesch net méiglech ass, fir hei kënnen anständeg duerch d'Strooss ze goen. An ech mengen, och fir déi Leit, déi hei wunnen, muss ee soen, datt dat deelwees un d'Liewensqualitéit geet, déi een awer kënnt verlaangen. Wéi soll dat Ganzt da lafe wann iergendwann d'Bréck zu Gréiwemaacher zougemeet gëtt? Also fir déi Phas wou zu Maacher geschafft gëtt, do ass mat Sécherheet, datt e Problem besteet. Dee Problem soll sech op e puer Méint limitéieren, well déi Bréck jo soll gebaut ginn an duerno eriwwergestouss ginn an ass just während där Zäit, wou de Problem sech da misst op aner Plaze verlageren, mee do ass awer och ugeduet, fir dee Moment, wann et esouwäit ass, dat ass jo dann héchstens 2000, also dëst Joer net méi, 2011 net méi, 12 fréistens, wou dann awer soll gekuckt ginn, wéi dee Problem ka geléist ginn, ob net do kann awer wéinstens, wat d'Camionen ubelaangt oder esou, méi an engem gréisseren Ëmfeld ëmgeleet ginn, a fir awer ze évitéieren, datt dee ganze Verkéier awer elo onbedéngt hei dann duerch d'Uertschaft geet. D'Uertschafte vun der Gemeng Wormer bidde schonn eng ganz Rei un Touristenattraktiounen an och Servicer, déi wichteg si fir hei ze wunnen. Mee wéi versicht der d'Géigend hei nach méi attraktiv fir d'Leit ze man? Ech mengen, d'Attraktivitéit, déi meescht Leit, déi froen, Hutt Der eng Crèche, hutt Der eng Maison relais, hutt Der, wou ass d'Schoul, wéi ass d'Schoul an wéi sinn d'Méiglechkeeten, bon, och vun den Infrastrukturen, wat kulturell a Sport ubelaangt emol. An do ass et esou, datt mer, bon, vum Sportlechen, och vum Kulturellen, mengen ech, déi Infrastrukturen, déi sinn deelwees an der Rei, obschonn datt mer, wat elo Sport ubelaangt, wa mer soen, och wéi beim Futtball, syntheteschen Terrain, wann dat eppes ass, wat trotzdeem haut och ëmmer méi gefrot gëtt, och fir d'Jugend, well ganz vill Jugend do ass, a fir deenen och d'Méiglechkeet ze ginn. ginn, fir hire Sport ënner bessere Konditiounen ze maachen. Awer et sinn deet schonn Terrainen, déi dann net ëmmen do wier fir Veräiner, mee och wou d'Schoul kënnt profitéieren, wou ee kënnt dann dat kombinéieren. Ech mengen, dat ass emol eng Saach. An dann ass et och esou, dass d'Leit, mir hunn eng Piscine zu Dräibuer jo och bei der, bei der Schwämm derbäi, wat och interessant ass, mee wou mer effektiv en Nodeel hunn nach oder en Handicap hunn, an dat si mer amgaang ze kucken, wéi mer dee kënne léisen, dat ass, datt mer keng Crèche hunn an der Gemeng. An ech mengen, dat wéier eppes, wou mer misste kucken, fir effektiv, Mir haten do schonn e Projet, wou mer et wollte maachen, wou awer dat Gebai, wat mer virgesinn haten, leider net zrëckbehale ginn ass, wou mer et net kënne maachen. An, bon, do si mer amgaang ze kucken, wéi mer deem Problem kënnten nokommen. Gitt Dir bei den nächste Gemengewahlen nach eemol mat? Bah, ech hu mol wëlles, nach eng Kéier matzegoen. Ech mengen, ech hunn dat ëmmer gesot, ech ginn nach eng Kéier mat an d'Wahlen, pour autant datt och Leit do sinn, déi dat wëlle mat ënnerstëtzen, well ech mengen, eng Gemeng ass net en Ein-Mann-Betrib an et ass och esou, datt et net esou ka sinn, datt ee Mann do kann déi Iddien oder alles do soll hunn. Dat solle schonn d'Leit alleguerte kënnen hir Iddie mat erabréngen an ech mengen, do mussen dann och Leit do sinn, déi gewëllt sinn a bereet sinn, fir sech mat ze engagéieren. An ech menge mir wëssen haut alleguerten, dass ganz vill Zäitopwand do ass mat all deenen, net nëmme Reuniounen, déi sinn, mee all déi Syndikaten, alleguerten déi Aarbechten, wou op d'Gemengen haut zoukommen. An et geet vill Zäit drop. An ech mengen, et muss een haut eng gewëssen Zäit hunn oder Disponibilitéit hu fir do matzemaachen. A wa Leit do sinn, déi bereet si fir dee Wee matzegoen, jo.